Бүгүн Мус устар сүрбэхэтте күнүгэр Саха Республикатын күнүн белетибит. Бу үтүө күнүнен бука барыткытгар ити истиң эгарде боллун. 1900 сүрбекке хыллаакка Мус устар сүрбэхэтте күнүгэр Саха Автономный Республиката териллибите. Онтон сеттон сыл болан баран 1992 хыллаакка Саха Республикатын саңа конституцията күйүгер киирбите. Онна Саха сире Россия субъегин быһытынан статусларыгар төһү болбута. Бу республика олоғор улахан события быһытынан биллер. Республикабыт социальной, экономической, культурной, духовной барыт түнен сайдыытыгар төһү болбута. Саха государственнаһын төрүттээчилер бит сүрбэһи сүйэ общественной политической деятельлері болалар. Исидар Никифорович Бараков, Максим Кирович Аммосов, Платон Алексеевич Аюнускай, Степан Максимович Аржаков. Кенелер сахабыт сирин чулуу болаттара дойдубут инники сайдыытын туһугар сүнкен кылааттарын киллербит жоммут болалар. Ол курдук Максим Кирович Аммосов Саха национальный библиотекатын төрүттээчи, Платон Алексеевич Аюнускай Саха экономиката, культурата, науката, тыла өһө, олоңкота сайдыытыгар төһү күүһү урбут жоммут болалар. Саха Республиката Россияга самай улахан территориялаах субъект быһытынан биллер. Былыр-былыргаттан Якутия ден народ олохсуян, Якутия ден аты ылбыппыт. Республика бытыгар отүттүе толус 906 жылдан тақса олохтоох бар. Республика быт официальный символларынан гербе, былах, онна, гим болалар. Саха Республикатын бастакы президентынан Михаил Ефимович Николаев болар. Онтон Вячеслав Анатольевич Штыров, Егор Афанасьевич Борисов, онна Беленге Ильдар Хаммыт, Айсен Сергеевич Николаев, республикабыт сайдыытын туһугар үлэли хамсы сылдаллар. Сахабыт сирин тебер сүрэҕэ жукускай корат туймаада хочотугар турар. Промышленность, наука, культура кине болан 632 сыллаакка төрүттэмбите. Төрүттээчи казах Петр Бекетов. Сүз сүрбе ара сомук сөбүлэн олохсуйбу үтүө дойдута. Бүгүн биһиги кен тутта аттыбыт, тапталлаах сахабыт сирин коһоҥҥо коһуян, ырыаға ыллатан атырдыбыт үетиппит күндү жоммутун. Өксөкүлээх өлөксөй, Семен Сафрон Даниловтар, Амматчыгыйын, күннү куурастыырабы, Суорун Омоллоону, Савва Тарасовы, Бүүтүр Тобуроковы, Николай Логиновы, Таланна кудуһуньуктарбытын Афанасий Осиповы, Андрей Чикачеву, онна да атын үтүө жоммутун. Сахабыт сирин самай улахан бараһынньыгынан ыһыахпыт болар. Ыһыах ыһыллар күнүгэр сахан оротун ырыата тойуга, оһуохайын үнкүүтэ, өбүгө сахаттан национальный оонньулара, жөрүһүйэр хомуха, кыынняр кымыха, барыта бирге төмүллэр. Сахан оротун ологун жаһагын, культуратын, барытын бу бир кере бараһынньыкка, көрүөккэ, билиэккэ сөп курдук. Сахалар кен туттар этиген комуспут национальный культурабыт символа болар. 5 сыл анара түргери жүрүхүйбүт жикти комуспут тыха эмтир арчыдыр күйүнен ар сарга атырда үтүө сурактанна. Онон биһиги кен туттабыт астынабыт. Кен туттабыт өлүөнебит үрдү кочуостарынан, айылгабыт жикти көстүүтүнен. Парта серигер отугар былыргы ветэҕи мааманнар насыроктар оҥуохтара көстүбүттерэ, история бут хас эме мөлүөнүнен өттүнээҕи ологун жаһагын көрдөрөр седэх экспонаттара болаллар. Өлүөнебит учуостарын ЮНЕСКО хүнен аан дойдутаагы карыстаныр сирдер ахсанырыгар киирбитэ. Сахабыт сергер олорор бары наруаттарбыт дөйдү самай улахан байынан болалар. Ол курдук хас бидди олохтоох, төрөбүт төрүт көлбете, сайда чечери турарыгар
ес сүрәғіттен кыһаллан, ая тута үләли хамсы олорор. Тапталлах сахабыт сире үелерге үтүе ата аттанарын туһугар кыһаллар. Өссө түгүл республикабыт күнүнен күндү доҕоттор.